Nazaretha ulapha phambi kwothandwayo fanamisi ndiyamthanda kakhulu Yesu Kristu. Amen. Amen. Ngifuna nje silungise nje inhliziyo zethu sisiya elizwini. Ngifika ngayisho futhi isaxesha ngifika ngayisho. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes Lord. Baby.
Mose unyala wethu. Alikho igama emhlabeni elinikiweyo ekumele masisindiswa ngalo ngeliwo igama likaYesu. Namhlanje Nkosi siyaphakamisa lona this morning. All amandla onke ithi iBhayibhile, when Christ is lifted up, he will draw all men to himself. Namhlanje siza kuwe Nkosi kuba nguwe lo wamiswayo izinto zonke Nkosi zingekwazi Nkosi ukwenzeka. Kwathi Nkosi kuhlatywe zonke, kuthelwe izimvu, kwakhelwa yonke into Nkosi, kodwa akwalunga. Kodwa kwathi ngokufa kanye kokaYesu olidini langaphakathi impilo yethu yacanyatheliswa izono zethu zesusa kuthi. Namhlanje we stand before the throne of grace that Moya Ngcwele ulawule ebomini bethu. We know that we have a higher sacrifice, we have a better sacrifice, we have a better blood that was shed for us to cleanse us from every sin, from every iniquity, from every consciousness. Amandla onke kuze zonke izinto ebesifudula sikuzo singabe sahamba kuzo kuze uKristu oyenhlanhlela Nkosi yabo bonke abavukileyo Nkosi kufeni abe yabonakaliswe Nkosi ebomini lethu. That nathi Nkosi ekuphileni kwethu we shall be resurrected with him. Namhlanje Nkosi we believe you and we declare ukulunga kwakho ebomini lethu. In the name of Jesus, as we are about to hear izwi lakho, continue Nkosi izwi lakho kudala lithetho kuleli namhlanje ukuze uqhubeke ulikhila even more, so that isibeka abantu balo sithathe umoya that your word is bringing unto us, so that we may be transformed from within outside ukuze ubomi bethu Nkosi kube i-resemblance, kube i-display of your goodness, of your holiness, of ukwenza kwakho Nkosi okulungileyo. Siyabulela ke Moya Ngcwele, sithi have your way in our lives. We commit impilo yethu to you, to your word, and nasikusebenzele ubalo, so that we may leave this place fully transformed by your word, so that izwi lakho Nkosi lihlale lisisibane ezinyaweni zethu bekukhanya emendweni wethu. Siyabulela ke Moya Ngcwele, arise O Jehovah, and let every enemy of your word and of our lives and of your will be scattered in the name of Jesus. Siyayazi uba usomandla konke okwenzayo ebomini bethu it will be fulfilled. Izibhalo Nkosi ezithethileyo ebomini bethu, and we know that akhona nye into ekunqabeleyo konke Nkosi kuyenzeka kuwe egameni kaKristu Yesu. We give you praise, we give you honor in the name of Jesus. Thank you, Lord. Ima se dina ina zo ima kula ze de zimai ede kupa aya Mandalabu na babatwana babu nepalala na pande batwana babu ai naba abantwana babu bayaphalala kaphandle batikadina Liponga kamdina wako ufanise mkonise ande umulungalo Yehova yayibulu zoruka uchiyamba iyo zoruka uchiyamba iyo uchipale wamachero yako
Kotsi watanurumkhethwa. Kotsi watanurumkhethwa. Ninikiwe Ninikiwe izixhobo. Ninikiwe izixhobo. Hambani ke. Ninikiwe izixhobo. Amigo sonke ezibheke zonke ngcwele ngilungisa umyalezo izwi lakho Nkosi surpasses all understanding, surpasses all that we can ever think of. It gives us power, assurance that we have everything that you call us. But he has been one, and you shall not take we embrace in the name of Jesus. Holy,
of days. Xa sisithi inyanga nemihla, sithetha the ancient of days. Before the days were, he was there. Before zibizwe ngamagama, before zibe khona, before kube khona yonke into ube ekhona. When you are here, you are never a mistake. Uthixo ayikho into angayiboniyo. Wena xa ungathi uva unzima, just ufana noMoses. Xa uMasirayeli kwakunyanzeleke ewinile, kwakufuneka aphakamise izandla zakhe. A sign of lifting hands, I am weak and I cannot do this. I only depend upon you. Then xa uThixo eseletha umuntu phansi izandla, kulapho uThixo wathini angenelelayo enze into, ngoba as long usenemizamo oyenzayo, ungazama uzame udinwe. Pha elwandle kwi-life savers zithi sizokuseva sibone isandla sithini. As long as umane usithi hayi maqoma, you are enjoying the ride in the waves, kanti umuntu uyatshona. But sign it, don't pretend as if it's okay. You say, Lord, I surrender all unto you. I need amandla akho so that you may recharge. Because the more you surrender, the more you lift your hand unto him. Not is physical, you give up everything. You say, Lord, there is nothing that I cannot do. You are not in Bible eating. I cannot Jehovah. So now in every space, you would allow yourself, and then God because it in surrender when the Lord's strength becomes available for you. We're calling about regeneration. Let me take this time with some for the children and all the pastors. I greet all the elderly people, otata abakhulu, omama abakhulu bebandla, the single adults, and the sanctuary, the young and the youthful. Sunday school egameni elihle likaKristu Yesu. Amen. Siyambulela uThixo for another day in his presence. Kulungile ukuba kuye. Siyambulela uThixo. You know, when I was looking at eclipse zaseMonti kuyenzeka, uThixo ulungile. A new child is born. A new work started. Siyabulela uThixo. Ndayithanda le nto kuyo kuGompo, kuba uGompo it is transforming East London now. Ayizobizwa imoto East London, kuzothiwa uGompo. So sizobiza igama elikhulu ledolophu yonke yaseMonti. Hallelujah. Amen. Siyabulela ke uThixo ngomsebenzi wakhe. We are talking about the regeneration. Today, last week we talked about salvation. So it is ukukhutshwa, rescue, taken out of a place. Ebisisenzisa kakubi, but now we are put in the right place. Now when we are saved, we are in the right position with God. Amen. So namhlanje kasithetha ke regeneration. So qala ke pha to talk about the words. But as if regeneration means regeneration means rebirth, okanye new birth, okanye born again. Because kela gama lithi re means again. Now, sine generator mospa. I-generator intoni yenza ntoni? Generator ntoni? I-power mospa i-electricity so that kuzobakho ntoni? Light. So when even if the generator iyakwazi ukujuma ibe right isebenze, but if the connection from the electricity to into econnector kuyo ayikho right, iyakwazi light. So after we generate, it means something must have power, but when that has power, there must be a connection with what is being
needed to be regenerated. So kukhona into efuna ukuvuswa, kukhona into efuna ukuzalwa, but kukhona amandla okuzala. So between amandla okuzalwa plus nalento efuneka izelwe, funeka kubekho ntoni? Connection. And that connection must be in the right way. Because xa ingekho right la connection kuyakwazeka ukwenzeka uba kuthiwa ikhona lento kodwa ingahambi ngokwale process befaba ihambi. This is straight. In regeneration, when we talk biblically, we talk about a miraculous act, and it's an instant act okanye umsebenzi owenza ngokukhaleza owenziwa ngumoya oyingcwele esenza emntwini ongumoni ukumbonisa indlela yakhe engalunganga ukuze umone athini aphume kulakokwana kwakhe enze okuthini okulungileyo. So ila moment ke xa sithi regeneration ngoba i-topic yethu ithi regeneration, new birth through the Holy Spirit. Ayikwazi ukwenzeka ngaphandle kukamoya oyingcwele. Amen. Cela sifunde izwi lethu kumancwadi kaTitus chapter 3 verse number 5. Titus chapter 3 verse number 5. Andimazi ke umfundi wethu wakhona na. Umfundi wethu xa ingekho unathi ube umama wakhe befana ukhona. Amen. Titus chapter 3 verse number 5. uTito sahluko sesithathu uverse yesihlanu. Kungengamisebenzi esebulungiseni esayenzayo thina. Kungengamisebenzi. Okay, maqale kufo uthi kodwa kuthe kwakubonakala ububele bukaThixo umsindisi wethu nokuthanda kwakhe abantu. Ngiyithanda la ndawo egqibela. Nokuthanda kwakhe abantu kungengamisebenzi esebulungiseni esayenzayo thina. Xa uThixo ethanda abantu bakhe abasithi wasithanda kungengasemisebenzini yenokulungisa esiyenzileyo thina, kungokwenceba yakhe wasisindisa ngenhlambululo yokuzalwa ngokutsha nangokuhlaziya komoya oyingcwele. Wasisindisa ngenhlambululo yokuzalwa ngokutsha nangokuhlaziya komoya oyingcwele. So ukusindisa kwinhlambululo yokuzalwa ngokutsha nangokuhlaziya kukamoya oyingcwele. Ithi iversion, but when God our Savior revealed his kindness and love, he saved us not because of the righteous things we have done, but because of his mercy. He washed away our sins, giving us a new birth and a new life through the Holy Spirit. Ndifuna ukuku-challenge ukuba ucontinuishe uyifunde yonke le chapter. Ithi xa idlula, he generously poured out the Spirit upon us through Jesus Christ our Savior. Because of his grace, he made us right in his sight and gave us confidence that we will inherit eternal life. If you understand, ngoba balo lakhe, verse number 7, his grace, he made us right in his sight. Asikho right in the sight of God
because we made ourselves, because of our righteous acts, because of what the righteous things we did, but because of him. He made us right. Disqualified, he made us qualified. Verse number 8. This is a trustworthy saying, and I want you to insist on these teachings, so that all who trust in God will devote themselves to doing good. These teachings are good and beneficial for everyone. Into esize ngayo apha kuba yonke lento yenzelwe thina. Amen. Now, when we are talking about regeneration, this is what the book of Titus is trying to emphasize or teach. Ukuba ngaba uYesu owakhilwayo engumsindisi ebomini bethu wasisindisa, not because of what we have done. Now, xa sithetha ke nge-regeneration, sithetha ngomsebenzi kaMoya Oyingcwele owenziwayo in the life of a believer. Uqala nini ke lo msebenzi? When you accept Jesus Christ as your Lord and Savior, uqala umsebenzi yokuvuswa ekufeni okufakwa phi ebomini, uzalwa ngokutsha. Na ukuzalwa ngokutsha akokwenyama, uzelwe okwenyama oqala, but ngoku kokamoya. Kutheni silikida i-regeneration? iBhayibhile izoxelela ukuba edini kwenzeka isono, chapter 3 kaGenesis. And then ke ithi iBhayibhile xa ithi, I think it's a book of Romans, ithi ngenxa yomuntu oyi-one owonayo bona bonke. Ngenxa yomuntu oyi-one owenza ukulungisa benziwa amalungisa. So ngenxa ka-Adam, so sonke sawaphi esonweni. So uzalwa nje isono is part of your DNA. So you cannot run away. But sibulela uThixo ngenxeba yakhe that even though we were condemned to death by the death of Adam to sin, ngenxa kaKristu Yesu sithini siyabuyiswa, we are being regenerated back to life. So namhlanje ke sizothetha lento ba nangona isono sikhona nemisebenzi yaso nemiphumela yaso and the punishment of it, but there is a grace that is taking us from where we were, from where we were born to where God wants us to be. So ndifuna ke namhlanje siphume sinalento ba le grace, it is available. Weak as you can be, but that grace is available. If angena inasitering ayabekho shema abantu ukuthi ayaba ngabantu abangenowa, hayi abekho, sigcinwa lubabalo every day. Because ifika lanto ithi uyiphethe ivesi uyazi, but isono sigqobhoze sidlule ngoba utheni siyiphathi yento ozelwe nayo. But ke ngoku sibulela uYesu ngoba xa ekhona uYesu empilweni yomuntu uye afunike lantoni la indication okanye la alertness okanye la clock alarm ethi wake up, you are under attack. That is the work of the Holy Spirit. Kukhona enye into ekathithwa ngomnye umfundisi long time abe saseKhayelitsha kuthiwa ngutata uThipanyana, was from Pietermaritzburg. Wethetha into ba xa usindiswa umoya oyingcwele uye avuselele that which is dead in you. Ngoba xa ungasindiswanga there is death in you even noba uphila. Ngoba lento uyiyo ayiyo le container ubonayo. What you are is the inside of you. Yilento ibangelwa umuntu angabina sazela sokubulala umuntu enze lento, because there is nothing alive in you. Ufile noba ehamba.
but when Christ comes ufike athini ufike ignite God in the person. Ngoba ithi iBhayibhile xa uAdam ephefumulelwa he became a living being. So that means there was God deposited in him. uThixo zanga deposit umphefumulo irrespiratory zanga recharge okanye zangenze irrespiratory system by seventh. He was putting himself in the person. Uphefumula oku it is part of izinto ezomuntu efana zenzeke. But enanto uThixo wayifaka emntwini bubuyena and the essence of who God is. Nesazela sokuthi wafaka umoya oyingcwele emntwini ukuze umuntu abe ngumphefumulo otheni ophilileyo. So just thetha about God breathe and a person will speak about God putting himself in a person. So when the person of God is dead in the person can do anything. So in everything uYesu kaphinda azoqhwitha alight uba ngaba God must come in and live inside the body. So umsebenzi we-regeneration ke uqala apha emsindisweni. Ulayite ubonise because uyakwazi ukuthi bendiphela ukuyenza lento, but when Christ comes uyoyika ubuyova benenhloni noba ukwazi ukuthetha uba uThixo uqomayo angisakwazi ukuyenza lento bendiphela ukuyenza yesterday ngasindiswa yesterday late ekuseni ngomso I'm not comfortable to go and do it. The work of God has started. Ngoku wena yabona ndibelento ithi when you are saved you need iBhayibhile ithi must work out your own salvation with fear and trembling. I-regeneration idinga wena uba uthini ube intentional on the regeneration. Ukhona umoya ongcwele ungaphakathi futhi uyathetha, but ethethayo wesithi ke uTata uThipanyana umoya ongcwele xa ethetha ufana nentoni uba ngaba kukhona into ebona xa ukhululile endaweni vele ukuthi light ezibomvu kwezindawo. So it danger you are under attack, find your way out. Isona wena xa sifikile umoya ongcwele wenza loo nto, but ke ngoku what happened ithi uyakwazi ukuthi ixesha uvile umoya ongcwele ngoba nantsi isenzeka uthi uyithembe aphinde umoya ongcwele uphinde umoya ongcwele. Now uthi uTata uThipanyana you come to a point oba umoya ongcwele ahambe kwipoint athule and angathethi. Uthi xa ungenasazela salento uyicinga right bayenzela kanti sowathini why switch off i-plug. Umoya ongcwele is no longer active in your life ngoba ubekwe ecaleni. Ngoku wena living your own life uphila insindiso ngaphandle komnikazi wayo. Now uthi uyabona laa nto uyibona kuthethwa abantu abasindiswe ezithi bazenza kanjani. Iplug yomoya ongcwele isusiwe ngoku umuntu uyaziphilela uyayazi uba ndandisiphakamisile isandla futhi ndiyaziwa ndisecaweni uba ndisindisiwe. Kodwa the life of sin is back to operation okanye to back to uthi isisono we are back on business. I-regeneration ithi ndafa kunye noKristu. It is no longer I that live, but Christ lives in me. And intentionality it now mandates everything to make sure that whatever I do it is in line with God. Ngoba ndinganayiphila intsini sikanti ndim lo amane ethini evala. Umoya ongcwele akazifusi akakurhuqi uba ngaba awuzuya kwezosono, but uyathetha nawe futhi umve but uqhubeka uthini wenze. Now i-regeneration ndize kuyo apho ukuvuswa noKristu. Now ithetha ukuthi wena ke ngoku ukuze ube ngumzalwane right
The process of regeneration is a first process in a Christian life. Then uthi ke ngoxa i-regeneration yenzekile kakuhle uye kwi-process ekuthiwa yintoni? Sanctification. Xa udlula from sanctification yintoni? Glorification. But ke namhlanje sikuntoni? Kwi-regeneration. I-regeneration yile process ofuneka uyenze. Yabona, let me say something. And ngumuntu obeliever kakhulu with strong foundations of anything that we do. Into xa ngaba uyenza, make sure that kuqala ingcambu zakho is deep enough to be able to do with this thing. Insindiso ine foundations. Noba singayenza i-foundation class okanye membership class, it is a start. But idinga wena ube more intentional on the word, more intentional on fellowship, more intentional on prayer, more intentional on testifying of Christ. Who testify again? Kukudiliza i-bridges, the son, so that when attack comes, I have no way back. Sensiya phambili. So i-regeneration ke kufuneka siyakhe ngoba sithini sibe constantly seeking to do what God said in his word. I-regeneration lento isiqinisayo kuba ngaba sisindiswe sipheke phambili. I-regeneration lento isinika amandla okuqhubeka even if we see izinto ezingekho right zisenzeka in our lives. So it is the work of the Holy Spirit. Tifuna xa ibambe regeneration uthi umuntu uyakwazi lento bendithetha nge-teaching ne-foundation ithi xa umamkela Yesu yi-duty yakho ukuba ngaba uhlale nabantu abazoxhobisa kude ufikelele kwi-level of understanding uba insindiso le ndikuyo yintoni. Number 2, ufikelele kwi-stage yoba ngaba what do I perceive God is calling me to do? So as I say, talking about the level of what? Of trying to strengthen yourself. Once the regeneration process ingenzeki kakuhle in the life of the believer, iyenzeka ukuthi iminyaka seyihambile ensindisweni. Ufanisa there still cracks, a foundation is not strong, and then zikhona izinto ezokubuyisela umva. Because i-foundation mamela noba ngaba ufune ukusindiswa wangena ecaweni, no, that's not enough. You need to do something. Uzifake, uzenze, ukhuthale, not just to come to church, but on knowing who God is. Most of us siyasebenza, some of us are in school. Ukuze ufumane ikantuka i-distinctions okanye i-marks ezi-right, you put more effort on what? On your studies. So that ube good emsebenzini wakho, you put more effort to learn of your job and do everything so that you excel. Naxa lalapho entsingitsweni same. But thina siye sithathe izinto zenyama too serious and of the spirit ezikamoya. Sees it. It's not automatic regeneration. Present. You need to work out your salvation. Regeneration is a process. Why ufuneka uyenze ngokwakho very serious? Anything that is in you is dragging you back to sin. Satan, you can use anything. Ezinto zaziyo, ezinto ezithandayo. Ndithi ke mna, try to know who you are before you got saved. Zintoni izinto uzithanda? Zeziphi izinto ebezizii-challenges zakho? Ubunemisindo, bunochuku, bunenzondo, ubukrwada, ubucareless. Uyabona zonke izinto uzazi before you got saved. And you're going to be intentional about those things. But now that I'm in Christ,
what is it that I'm doing so that God may deliver me from all izinto ebendizithanda nebendiweak kuzo? So that because uSathane akasebenza kwakentsha, he's going to use what you used to do, what you used to love. Amen. Cha ke ngoku ayize bona le nto kwenza izinto nje ukuzalwa umzalwane boma ngaye nje bandisindisiwe ngoku noko singathi xa senze isono ngoku senza in a saved way. Asisindiswa isono, inyama ayisindiswa, inyama ifuna okwenyama. What you need, you must feed the man yekamoya more than the one of the flesh. Because inyama ayavuka xa ivukile iye ikhumbula izinto isuka kuzo. Ubona umuntu esehambe ethubeka athethe into venqoma ngela xesha. Ndingumuntu against. Okay man, ndithethe ngendlela. Ndingumuntu obuthandayo ubungqina. Kodwa ubomi obudlulileyo andibufuni uba umuntu abuphakamise ebungqineni. Thetha le nto uThixo ayenzayo ebomini bakho. Sometimes ndifuna ungayazi nondazi ngoba before ndisindiswe kusenzeka nokwabo. And ukuba uyazi sibane uhlala ungazi uba what happened before I got saved. Andifuni nokunika anything uzothi hayi kodwa ke uFusi Masibelo kowadlula pha ekubasaya. Sifuna ukwazi lento uThixo ayenzileyo ngoku. So it be aware and conscious of the life you used to live. Because it is possible uba uyasindiswa but that life yezazinto that you used to do ingesuki but imane isithi yabona into imane isithi imane test waters imane ivela izohambe ide iqheleke into baseyazi hayi noko xa uThixo Masibele ngohlobo hayi siqhelile into yakhe into yapha kwampondweni. So ndizama ukusuka nobantwana nobumpondo bongahlali kum. Because at the end siyayazi ba zikhona izinto that seems normal where I come from but they are not normal. But ke ngoku ngenxa yoba kuzo understand oba usuke emampondweni so yindlela yakho. So now it means once I'm comfortable that into ethi ndine freedom of living that life. Remember, life is an impartation. And whatever you do, ndithi ke njengotishana uboyijonga as a child ngoba sometimes the way you are as a child uyi duplicate kamamakho notata. So ezazinto zabo ezazimbo zabo zilapha zombili kuwe. So when you look at your life, be serious and intentional. Because nobutata yakho mas but sometimes uba ungamxelelo uyofumanisa uba ezinto uzenzayo ziguye ngqo phila apha kuwe nokungamazi. I met a man like that kwenye icamp yamadoda. Caba wayengamazi tata yakhe wayedwa wasweleka. So wadibana nomnye umama tata uba wetshate notata yakhe wobuza utata yakhe utata wamntu njani wambalisela uthi xa ndisathetha ingathi uthetha ngam because everything utata weyiyo ndiyiyo zange ndimbona yonke laa mikhuba yakhe and into negative the way ubomi waphila ngayo and everything that was and yena ngokubona intoni uba nam utata ndinguye ngoku noba ndingamazi. So eyona nto sithetha izathi be careful because ezinye izinto ayizo zakho but zizinto that are part of your genes. So xa sithandaza sinamkela uYesu sijonga nezinto esisuka kuzo siqhawule izinto apho esisuka khona because they connect to us. Because generational curse okanye anything that comes from previous generation has a way of showing up to this generation. Kuxa senzeka ukuthi utata omkhulu wakho enje ubaba wenje
Now first part, this thing now is ilapha kuwo, ayibonakalanga umama, ayabonakala bebutala omkhulu, isuka le izapha. And that's a blood. So yiyo lento obalekile ba xa usindiswa uzazi izinto noba awazi into khona izinto zaziwa hey ithini nalento ivelaphi and then ithini nje ithini into na because usenongayihoyi uyithandazele ube ngathi right but nawe uzomana usithi kanti ikhona ingcambu ekuphetheyo and ke ngokuba oyihoyanga le ngcambu izaphi iza to your children. Abantwana ke they become Baba he display maybe exaggerated of what their fathers or their grandfathers were. Yabona xa besiphila kulo when we growing up besithi asiqale senze into ezingekho right ubethwe uthini ikhali zithiwe. It doesn't mean uba besisoloko singabantu aba-right but ezethu okanye i-behavior yethu engekho right ibisuppresswa ubethwa ne-discipline. Ngoku eyabantwana bethu abaphila kwexesha hayi is coming out and ngoku ivela laa nto sithi hayi singesakhe sibe nje hayi ikhona laa nto apha qha yapreswa ii-parents zapressa something ayavela ngoku is coming to show up. Yile ke ngofuna ukujonga apho ndisuka khona ithini le nto so that we can arrest because ukubetha lo mntwana ground umenze everything is not gonna help. You need more power, higher power to take it out from the roots. Regeneration is an intentional process that uThixo kufuneka sincedile. Ithi John chapter 3 verse number 5 iverse esiyaziyo ithi unless one is born of water and spirit. Jesus replied, I assure you, no one can enter the kingdom of God without being born of water and the spirit. Water, asithethi namanzi okuhlamba, asithethi baptism, but sithetha umsebenzi owenziwa ngumoya oyingcwele. Yabona umoya oyingcwele xa uthi akuhlamba, it means he's giving you a new perspective of life. So that washing and it's a work that moya ngcwele amanzi angakamoya ngcwele because amanzi asusa inside emzimbeni womuntu. Awubhaptizo asusa ntoni isazela okanye anika isazela esiphilileyo about that my life has died with Christ. But umsebenzi kamoya ngcwele the continuous purification and cleansing over your life because let me just look at the verse Ephesians chapter 5 verse 26 because la mandla kamoya ngcwele asebenza ngantoni ngelizwi likaThixo. Ithi khona umuntu ofikileyo Ephesians chapter 5 verse 26. Yes. To make her holy and clean, washed by the cleansing of God's word. Washed by the cleansing of God's word. Itikule that he might sanctify and cleanse him, that means the church, with the washing of the water by the word. Because remember, just take a month. Siye sithethe also about ilizwi likaThixo liye lifaniswe namanzi ngoba lilo elihlambulula ingqondo yomntu. That's why iBhayibhile xa sikwi-Romans chapter 12 part 1 and 2 sithetha about transformation and then ithi the renewed mind okanye ithetha ngobomo obutsha uba ngaba nizinikele imizimba yenu ngokupheleleyo ibe lidini elamkeleyo kuThixo. So ningamilisi okwephakathi. So ithetha ukuthi you be transformed by the renewing of your mind. So i-cleansing leyo uhlanjwa ngamanzi angawelizwi ngoba lilizwi kuphela elikwazi ukususa into. Remember what you know okanye what is in your mind is words, is information.
and ilizwi likaThixo is words, is information. Now when ufaka ilizwi engqondweni, you are deleting that which is not right in you, so that indlela yakho ibe right. So ukhupha into ngento, xa udelete ngapha ufaka into ngapha. That's why iBhayibheli ithi ela demoni laxa lifika lafika imthi lolanda amanye. Xa wamkele uYesu awuthi noxa sithi xa ukhushe idemoni kufuneka kube khona ntoni uYesu, so that anytime ifika laa nto ifika uYesu omkhulu, ifika izwi lakhe likhulu, the sin won't have what power, because i-process ye-regeneration yile nto bangaba wenze le nto wawina namhlanje. Usathanda kancamanga nangomso uzophinda khona kanqoqozo. Yabona ubusokola, there was financial problem ebithe uvele kuthi enye nje imali ithi, and then isource ingabikho right, and ibe khona le nto ihamba nalo nale mali. Remember, even if someone you don't know okanye yamazi ajabona ngathi sokola khawubeke liphindikele nansi imali. Sometimes it's not everyone that is always honest why unika le mali. Izoba khona into ezolandela emveni koko. So ndifuna ukuthi when we do things noba usathana ekhoba but sithini sihlale kuThixo, sometimes we are able to lose izinto ezibalulekileyo because we were attracted by the things of the moment, and ibalekisa lento uThixo enkulu enhle beseyivelile eseza nayo. Usathana yakwazi ubona athi nansi sizinsikelelo yakhe khaleze ndofaka pha so that ingasafika. uDaniel prayer was answered first day, delay 21 days the answer comes, but first day the answer was coming. That's the work of the ufuna chapters. You want you to be weary uthi ndoba uThixo wethu Thixo wakho ukwenzele izinto njengabanye abantu. So every generation ile ithi ke ngoku ndifaka the right mindset in me, the right mindset of the word. Ndiyalikhona ilizwe, I develop faith, I develop the fear of God, so that nanini na ifikele into ndiyazi uba ndizothatha le is in line with the word of God. Amen. Amen. Maybe second the last verse, John 12 verse 24. Uzongena nje lento bendikuyithetha yoba ngaba ufuneke umuntu azalwe ngokutsha. Ithi u24, I tell you the truth, unless the kernel of wheat is planted in the soil and dies, it remains alone. But its death will produce many new kernels, many seeds, a plentiful harvest of new lives. Ubomi obudala buyagcotshwa bufe. Success yakho ensindisweni, impumelelo yakho of living a victorious life in salvation, it is about letting the old person die. Then xa efile lomdala kukhula into entsha. Into entsha cannot grow in the midst of old things. Utheke lo tata belapha masine new wine. Awukwazi ukuthi intsha uyifake kwinsuba ezindala, the old ones keep, because iyagqabhuka, because they ziba nezinto ayizufana enye itsalile enye intsha. And then when it comes to it is gonna eyona is affected ayo wine. Don't wine will struggle with one another. Umuntu omdala ulwa nomuntu omtsha, and yengokuthi kwakubani lo odleke kakhulu wazika kangakanani kumuntu omtsha, isibhalo usibambe kangakanani, ukholo lwakho lungakanani thumelana nalemo. So if ukholo lwakho alukadevelop ngoba lento uzalele kuyayazi and uyayazi ukuba yenza ntoni, kulula ukuwela kwela cala. Ithi ke ngoku both the wine and the wineskin will be ruined. Your life is so precious before God. We enemy isono asosakho asidalelwanga wena
but uSathana has a way of wanting kuba yonke lento uYesu wayenzileyo ibe ngathi khange yenzeke. So nawe ke ngokuyala ukuba umuntu ophilileyo omdala, yiba ngumuntu ofileyo to yourself so that Christ may live in you. So we need to be uThixo asincede so that we admit that we are powerless, we are sinners, so that sifumane ukuncedwa. Then also understand ke ngokuba the weak, I admit my powerlessness, addictions, brokenness, sinful nature is part of my life and I cannot manage it. I need to surrender myself to God and believe that only the work of cross is able to help me. Ukubeliever is something that is contrary to the nature of human, because ukubeliever uThixo ongaboniwe nomsebenzi kaThixo ongabonakaliyo phezu kwezinto ozibonakalayo uzisebenzisa for a long time. So you need to do, and then after you believe, you trust God. After you trusting God for your life, you confess everything. Kulapho ke uSathana amaneso, because isono simane sithi but iBhayibhile ukuba sithi sizivume isono sethu inalo chilo kuseni uthembekile uThixo ukuba asixolele isono zethu asihlambulule kuba konke ungalungisi. Every day we are living the life of repentance, cleansing, because that life is giving us power to stand. After confessing the sin, you repent of the sin. Repentance beyicacise kakuhle uba uyesuka awuphinde uyele kuyo, phinde bengathi liculo lakho confess, repent, confess, repent, but first uba indlela eyi-one. And then after that, to follow the Lord Jesus Christ with all of your heart, and then you are living now a life of forgiveness. Now, as we are going towards a conclusion, may the Lord help us. Incwadi Luke chapter 15, ithetha ngezinto eziyi-3: lost sheep, lost coin, and a prodigal son. That means a son that was lost but found. Izinto ezilahlekayo, kulungile ezinye izinto zilahleke ukuze uzozuza. You won't receive things when you have not lost anything. You must lose what you love so that you may get the love of God and the fullness of your purpose. So phaya kwalahleka igusha yayi-1, zabe zikhwele ezi-99. Heaven was joyful. The coin was lost. Ithi umnikazi wayo weguqulula yonke indawo endlini, and then wayifumana. So zikhona izinto ozilahlekeleyo zizo, but ebekufanele zithini zilapha kuwe. Ungamvumeli uYesu alahleke. Ungamvumeli insindiso lokholo lwakho lilahleke. Ufanele uba njengoba uhamba nje, you are no longer in it. And ithi iBhayibhile xa uyelahlekelela coin ithi wakhangela watshayela wathini, and he was happy xa ifumanekile. So check yourself. Are you still found in God, or are you lost in the midst of the church? Siyalahleka abathandekayo sisendlini kaThixo. Zininzi izinto ezenzekayo ebomini. uSathana asinike i-comfort that I long I'm in the church, but ngekho ndiyava ndingaphakathi kodwa ndilahlekile. Inetwork yam ayibambi kwamoya, and my life is not sitsho uba izinto zikaThixo, the former feeling okanye indlela kaThixo ebomini bam ayisafani. Ithi iBhayibhile imihlali that I used to have, the joy of salvation, is no longer there. It's because of what? Something is lost. Ukuhle ukulahleka kwezinye izinto, kodwa kubi ukulahleka kwezinye izinto.
zikhona into ezinexabiso ezifana zingalahleki, but sometimes ezi zexabiso first basizo esihamba usathana asifambekise zilahleke, but that which is not of value to us sizigcinile. May the Lord help us. May the Lord help us. Nyana walahleko wathi xa uziqonda, ithi iBhayibhile wathi ndiyakusuka ndiyekubamba, and then uthi xa efika apha athi ndenze one of your servants. Wathi emnyama coming out as a son with everything, waphuma nento yonke but wayelahlekelwa yinto yonke. Wathi andisafanelanga nokubizwa that I'm your son. Make me. Xa esithi make me one of your servants, wezama ukuthi so that I can qualify to be called your son, I must first become a servant. Now a servant ufuneka siqeqeshiwe senziwe so that silungele i-voice of the master, and sikwazi ukuphinde sithini connect, sidinga u-connection kaMoya Ngcwele uba iphinde asibuyisele uMoya Ngcwele back to him, because ukuba ngaba le process ye-regeneration siyiqhathile, asikwazanga uhamba through the word, through the situation, samkholwa uThixo, salikholwa izwi lakhe, savuma ukuqotywa zimeko ezingekho right, but safuna ukuhlala noma imeko zisiqobile, may miss it. Ithi iBhayibhile ku-Acts chapter 2 verse 42, they devoted themselves to the teaching of the apostles. Bahlala emfundisweni, bafuna ukufundiswa, bafuna ukuhamba i-journey of how to stand as believers. Because if you are not made, zikhona izinto ezohamba zihamba endlela ezithini zikulahlekela, because you don't understand this God, because you will understand uThixo ebomini bakho in the making. So allow God to make you, allow God to make you, and allow God to speak to your life, and uthi Moya Ngcwele make me and change and transform me, so that inyama ingabi namandla ebomini bami. Ithi inyama sithini siyicindezelela phansi. U1 Corinthians I think chapter 9 with last verses, ithi ungathi sobaleke kakhulu that you may become disqualified, because isingayihamba indlela, but intando kaThixo mayibe yodwa. Regenerate, because ndivuse kwakhona, hlaziya umoya wami, because regeneration i-renewal, ukuhlaziywa kwakutsha komuntu ongaphakathi, uba uYesu is still alive in your life. uYesu ingaba i-joy of salvation is there, and ingaba usamkholwa okanye zikhona izinto that has flooded the word of God over your life. Ngoba ilizwi likaThixo is dim, alibonakali futhi alivakali kakhulu, ngoba kukhona bigger noise that are speaking over your life. I want us to stand, and if you are that person uthi Nkosi ndincede and uYesu andikamamkeli, I'm not saved, I need Jesus in my life today, so that amethini aqale indlela yakhe entsha yantoni ye-regeneration, yokundenza kwakhona, yokundivusa, yokundizala, ukuze ndiphilele yena, ndilive izwi lakhe, ndiphile kwisazela sokuba ndinaye uKristu ebomini bam. If you are that person, funa nje uphakamise isandla sakho nendawo kuyo, uthi Nkosi Yesu, nangu ubomi bam, I am weak but you are strong. Isazela sam phila usivuse, usihlaziye kwakhona ngaye uKristu Yesu. If you are that person, funa nje uphakamise isandla sakho njengoba sime ngenyawo sizothandaza. If you are that person, okanye uthi wena you need that revival kaMoya Ngcwele, we are all going to pray. But uba ngaba unento ethi I need the surrounding prayers of the saints, you will come up front. We are going to pray to Nkosi senze kwakhona, sharpen us, renew our spirit, regenerate umoya wakho oyingcwele ebomini bethu, so that siphinde sikuvuthele, siphinde sibe nemihlalo
insindiso, siphinde izwi lakho lihlaziye impilo yethu so that we may become obedient. Because one of the prayers was made this morning, prayer of obedience. Siwuthobele ithi obedience is better than sacrifice. Nantoni oyenzayo ayidluli i-obedience. Ngoba ithi ke la verse xa iqhubeka ithi i-obedience is like the sin of witchcraft. Ungamthobeli uThixo kufana nomoya wobuthakathi. Let us pray. Siyabulela Thixo, renewal of strength, renewal of purpose. Iqala Nkosi ngokuba udlelana bethu kwakhiwe ngotshawa ngayo umoya ingcwele. Isazela esiphilileyo ubomi obudala bufe nentlonti zakho. Impilo yethu Nkosi buyiselwe kuwe. Ecebo likamoya ingcwele ngobomi bethu lakheke egameni likaYesu waseNazaretha. Pray for isandla sakho sinamandla Nkosi. Tyhila izwi lakho Nkosi. Siyathandaza uba uYesu Kristu owafayo wavuka ngenxa yobomi bethu aphinde aphakanyiswe ezimpilweni zethu. We pray for the preeminence of the Lord Jesus Christ. Izwi lakho Nkosi linyuswe phezu kwento zonke, libe lilwe namandla elihlabayo Nkosi ebomini bethu, lahlule liqophozele ukuze Nkosi ubomi besono kungabisaphila kuthi. iBhayibhile ithi nafayana noKristu yini na ubani phile kwizinto that are still part of the flesh. We are praying that Nkosi ukuze sivuswe kunye noKristu, ukuze Nkosi that we don't live in the elementary principles of this world, so that we may be renewed in our minds, in our spirit, in our soul, and imizimba yethu Nkosi be subject to the will of God. Lelo kuphela elinamandla Nkosi lokuphila ebomini bethu. Yenza umsebenzi omtshaba engcwele ebomini bethu of realigning our lives, recalibrating impilo yethu to your will and to your power, so that we may be reconnected, regenerated, sivuswe ekufeni kwesono, imintlonti zezono sibulawe, that we may allow to die like a seed, so that the new plant may germinate, to spring forth the fruit of the Spirit, of righteousness, of holiness, of unity, of love. Kuzo zonke izinto esenzayo sizivele siziqhamo esifanele inguquko. Siyabulela Thixo wethu lokho uzubona ngeko lube kuwe egameni elihle likaYesu. Umntwana wakho ngomnyama kule ndawo we pray Nkosi, umoya we-obedience, umoya wokulunga, umoya Nkosi wezwi lakho, umoya Nkosi with the spirit of the word, ukuze liqhubekeke livibrate in our spirit, so that we may not walk in the counsel of sinners, and we cannot stand in the life of the scornful, and singahlali nakuyo yonke into that is not of the Lord, that icebo likaThixo Nkosi liqhambe ebomini bethu, singavumi to conform to the standard of this world, but to be renewed in our spirit, in our soul, and in everything that we do. Egameni likaKristu Yesu waseNazaretha sikuseka ke somandla ngoThixo each and every day. Ube nguThixo wethu, sibe ngabantwana bakho, silive izwi lakho, sitheke simvuzo ezaluswa nguwe, ukuze Nkosi silunge, ukuze senze konke okuthethayo ebomini bethu. NgoYesu Kristu Nkosi yethu.
Nkosi Mazibela, Nkosi kusikelele tata. Ngizokwenza i-announcement apha. Sine apology eyi-1 Pastor Khudu no tatu ni family yakwambiwa. Amen. And then